Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, smr siq bala 20 siq nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, tiqpav na deuq yurlaf-euq ma laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma. Hawr nae iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 1-anr nae 13-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, Yawrdaq lawrbaq-anr nae ghoflar-awr, Yawsanr Miqyaer nae aqyawf-anr bawrtsanq bawrdanr-anr sheuqghae-euq mae. Khoergar naef sanqpaq aqyawf-anr murjur jur gar 40 nan byanni yadaq-euq mae. Aryamq khoermyan ni ghae-eu lafkhoer, aqyawf tiqjeq-iq maqdzaq-euq mirnae, aryamq khoer dzeur ngaejawr, hawq maef maef duidui lar-euq mae. Khoerngae, naef sanqpaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ngeur nar, khaqlo heu-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq tawr. Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Dzaqdzaq dawrdawr baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq aqyawf-anr yawgor-awr sheuqdav ghae-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf-anr tiqkhaer larkhaeq bimawr-euq mae. Naef sanqpaq aer-eu, Mirkhanq heudeuq-anr uvlanr-eu baoq dawqtawvluf hawr-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf nawq-anr ngar bif ma. Heudeuq dawqtawvluf ngaq-anr anaeq jirnaeq laf-euq mirnae, ngar kharbif mawf-eu ghaq-anr bifnya ma. Teumirnae, nawr ngaq-anr uqduq tanq nar, dawqtawvluf nawq-euq pyeuflar taef-a. Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer nawr uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer yamr mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq nae Yeqsur-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae-awr, uqduq tanqnymr nymrma-euq gawrdui dui-eu khaqboeq khoertav sheuqtaq-awr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ngeur nar, heugar nae tsawqka hawsher. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-anr bi bosav-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerlef taef-a. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi gazaw ni, aqyawfmaf nawq-anr ciq taef-a laer khawf aertaq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawr maqya lawqhaw-a laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Naef sanqpaq nae Yeqsur-anr yawqjeq navluf lawqhaw-awr murjur jur ghaq ngae, Yeqsur-anr tiqkhaeq tiqyamq byaertaq yaf-awr dov-ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq cawq tiq ghaq coerler baw-eu jeq maqjav-eu mirnae, noeqtmq-eu jeq maqpar jav mir-a laer bof-euq mae. Heulof-aer bof-eu gar aqyawf-euq cawqdeuq yamawr ngae, khanqlanr-awr ghaq bif-eu lafkhoer nae garkawv ghawqmya jeq jamaeq naeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq gharduq-aq, yawbyawq muiq-eu gharduq noeq-eu mirnae, dawqcar tiqpav na deuq yurlaf-awr, dawqja jacawq-eu jeq-aer danqbae-awr nae ja-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq cawqdeuq aqyawf-anr cawba naeq-eu gharduq, aqyawf naeq-aer aryamq ghawqmyanrni zmq-eu lafkhoer, nuinoeq nuidur bifnaeq ngae, teunav nav-aer khanqlanr lar paq-aer ghae-eu garkawv maqngeur law hawr nga laer noeqler-euq mae. Aqyawfmaf nae ngaeq-eu dawq khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq ler-euq mirnae, tiqghaq na yaw-aer taeq-eu mirnae byaerdzae-euq mae. Garkawv heudeuq dawqtawvluf yurlaf jir-awr bof-eu maqngeur-a. Zmq geuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq taef-aer bof-eu ma. Aqdui ghaqlerni taef-aer geufmawf-awr pyaer-eu tiqpav na deuq-aq, jadoe-awr aqcawq-anr daeqlaef-eu lafkhoer nae, aqcawq-euq khoertav baoq zmq-awr khavghaq mawf-eu mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq daefzir lafkhoer-aq, saflar paw taf-eu jeq-anr yawkhav-aer yanr paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, yawqha geufmawf-eu mr-eu jeq bimr cawlarni, aqcawq-anr cawsheu-eu mae. Khoermirnae, Jarlif tiqpav na deuq-euq lafkhoer aertaq-euq, aqcawq-anr bicawv-ir ni mr-eu jeq-anr yanr-awq. Khoerdeuq-anr ghaqler nyani gharduq-aq, garma tiq khanr jav-eu taefmae laer aqdui siqnya taq-awq. Yeqsur khawf marmar ni Jarlif-euq lafkhoer aertaq-euq dawq-anr ghoe-awr nae cae-euq mae. Teumirnae, aqdui khawf marmar ni ghae-eu heujeq jav ma. Miqyaer khawf aqduimaf-anr Jarlif-eu dawq bifnaeq laf-eu uqtaf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq khoertav bijawr le-awr, aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq yapuq ngae, aqdui-anr bilof pir naeqlaf-euq mae. Marmar ni ghae-eu jeq-aq, maqluv par maqjiv par lar-a. Khoer-aq, Muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae mirtsaq-euq khoertav biftaq-euq dawq khoerdawq aqmyanluf zif-eu mae. Aerkhawf, iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuikhanr geuf-eu jeq myaqlar duidui-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, heudeuq dawqtawvluf-anr jaqlaer nae bi haer byovjir taef-a. Aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq marmar ni ghae-eu dawq-anr maqbyaerdzae ni nyaeftaeq taq-awr, saqdaq myawflar shuirlar gar lofkhmq taq-awq. Noeqluf-eu lawqgawv, noeqtsov taq-euq khaqdzer ciqhaq lof-aer, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Sanqpaq taef-aer ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bicae laf-eu, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Sanqpaq Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf khawf, ngaq-euq tsawrkhawf ni pyeuf mae. Sanqpaq-awr gaq-eu ma, ngaq kharjav-eu dawqtawvluf gaq-eu ma. Sanqpaq taef-aer ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bicae laf-eu, ngaq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Noeqluf-eu lawqgawv, noeqtsov taq-euq khaqdzer ciqhaq lof-aer, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Sanqpaq taef-aer ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bicae laf-eu, ngaq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Ngaq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq